s afus n lḥekkam, ad xeṭṭi deg fakturen. Asmi llan igan ilhan heddren di lewqam, taddart merra d atmaten. Lukan ad nnejmaɛen medden, ad nnejmaɛen, ad iban wa ɣ-tt-ixedmen. Xedmen-aɣ-tt igumiyen i d-awnen tafsad, ma mačči d ccaf-nsen. Ma d nekkni akk d inselmen am temguṭ yeɛnan ɣef lakit-nni d tlawt. Kečč ay adrar n At Meɣras i win yeččuren d rrṣaṣ. Issirkel-it lɛesker amjahed ireṣṣa tapyist. Lkuraǧ ay atmaten i gan d-iqqimen neɣ taǧǧint n leḥwas. Kečč ay adrar n At Meɣras win yeččuren d lmuna. Issirkel-it lɛesker amjahed terkeb-it tawla. Lkuraǧ ay atmaten i gan d-iqqimen neɣ taǧǧint qsada. Taḥkayt i ɣ-ixdem lebli di ccehr unebdu ur tt-inaɣ d lxubata. S yiles aɣ-ttkellixen, la ɣ-ttneḍḍimen, nnan ad tefru lgirra. Mi ččan ad aɣ-zzenzen, ad fken lexbar alka. Lɛesker d id-yettalin di ssifil ad isnadi anida tfellaga. Ssifil merra yenker wa yejreḥ wa d lmuta. Ay. Yeɛfu-yasen. Siḥ, siḥ ay iẓri-w, ɣas yezma yuli-w, yeɣli usalas n wexxam, leḥzen yeɣli-d ṭṭlam. Ɣas rumt ay allen-iw, ɛezzimt atmaten-iw, f tmurt-iw yeɣli-d ṭṭlam, wara ixedmen lewqam. Sinon, après, ad d-tas, c'est malheureux, ad d-tefteḥ tewwurt-agi, quand même, c'est pas, amek ara nɛeddi gar leǧnas? Lɛib ameqqran. Wallah, lɛib ameqqran. Ad teffɣem. Lɛib ameqqran, c'est pas. Xaṭer di leǧnas, di leǧnas twalaḍ akken i s-xeddmen. Twalaḍ acḥal iberdan i s-fkan di Paris. Di Paris kan. Justement, i Fransa, di tmurt-is, ad tettruẓun. Nekk mačči d tinna kan n lmut-nni. Rniɣ aqabel 12 n sna ayagi qubleɣ kullec. Aḥlil. Ur yeṭṭif ḥedd acu ṭṭfeɣ, d idurar i ṭṭfeɣ. Cfut, nniɣ-as tura dagi ɣawen-d dagi. Yerna ma ad t-id-iniɣ d argaz mačči d tameṭṭut. Tura ɛeggneɣ-asen-d ur s-qqaren ara texdeɛ. Teǧǧa-yaɣ. Teǧǧa abrid n mmi-s. Jamais. Toujours, amkan-agi mi yerreẓ ukersi. Aql-aɣ di ccṛeɛ yid-sen. Ibugaṭuten. Xedmen la fondation. Yewjed umi ad d-yaweḍ lweqt-nni deg wayeg ad ffɣen, ad awin l'exposition f tmura. Ruḥ tura qabel-iten widen, ad ten-txellṣeḍ. Ad sen-txellṣeḍ ṭumubil, ad sen-txellṣeḍ nnhar-nsen, ad sen-txellṣeḍ lmakla-nsen. Dagi akk d lecɣal. Ah, ussan ur d-iǧawben. Ur ǧǧiɣ ara abrid. Ur t-ǧǧiɣ ara. Aql-i nniɣ-awen-d, ɛeggneɣ-awen-d dagi. Ma tugim, la fondation n Fransa ɛamayen-agi seg teɣleq. Acu tt-ixelqen akken? Akken yeqqar Lwennas. Yettwezzil ubrid-is, ma d lekdeb ɣezzif, d ameccaq xiḍ kan. Ma tt-yettwezzil ubrid-is. Tidet, abrid yeṣfan, yewɛer ad t-id-ḥareḍ. Yewɛer ad t-id-ḥareḍ. Tura zwareɣ s abrid, cfut. Dawit iman-nwen, rret-d leɛqul-nwen ɣur-wen. La fondation aṭas i teṭṭef. Idurar i teṭṭef. Ad awen-ččen allen. Ḥarbet. Mačči wa d-ittsennid ɣef. Mi s-nniɣ i Lwennas nejmeɛ-d s axxam, yak d tawellit ay yesɛa. Ad yi-tjemɛeḍ s axxam. Ma tebɣiḍ ad d-taseḍ ṣṣdeḥ, ṭṭef imi-m. Ma mmuteɣ, ad iyi-d-tawiḍ, ma ddreɣ ssneɣ axxam. Ayen akk, wagi ad yennejmaɛ, wagi ad yennejmaɛ, u nekk ad d-nnejmaɛ. Ayen akk wa ad tt-id-yeddmen. Win ɛerḍet yiwwas. Niɣ yeqqar-awen-d Lwennas, ah, usan yiwwas. Ur ten-ǧǧiɣ ara, d ass-a d azekka, d arraw n Lwennas. D tarwa n Lwennas. Ɣaḍen-iyi, ɣaḍ-iyi lḥal, qqimen am leksa. Mi sen-kemmleɣ nekkini, ad ten-id-ttarraɣ ciṭ ɣer leɛqul-nsen, ad ttwaliɣ. D amruj. Lbiban-nni d amennuɣ i tennuɣ yid-s. D amruj. D amennuɣ. Tanemmirt a Yasmin. Yiwen yekseb ssraya, wayeḍ seddaw tmedlin yerka ɣef Lezzayer ɛzizen. Wa d tadukli ay d ssebba, d yir leḥbab i yirwin. Yiwwas, yiwwas mi ara neddukel, idurar ad rmimzen. Allah, Allah, a lbabur ma iceqqeq wul-iw meɛdur. A tidet, arǧu fell-aɣ ɣas ur reggel ara. Asmi akken i ttnadiɣ ddel, d rrbeḥ i izaden fell-i. A yemma ɛzizen, a yemma ɛzizen, turez-iyi lmeḥna. Yenna-yi aql-i ad ruḥeɣ, seg wallen-ik ɣas sfeḍ-iyi. A Kenza, a Kenza yelli. Ini-asen yiwen yiwen, Sliman Ɛazem steqsi, d tidet ayen d-qqaren, ɣer-s d aberrani. Lweḥc ur lḥali, ma d Ṛebbi yellan. Lweḥc ur lḥali, ɣer-s d aberrani, di tmura n ddel, lweḥc ur lḥali, ama d Ṛebbi yellan. Ɣer-s d aberrani. Lweḥc ur lḥali, ɣer-s d aberrani. Lweḥc ur lḥali, ɣer-s d aberrani. Lweḥc ur lḥali, ɣer-s d aberrani. Lweḥc ur lḥali. Melmi irad Ṛebbi. Yerḥem Ṛebbi wid yemmuten. Wid yettganin di lmut, wid yettganin di lmut, ssawaleɣ-asen isem-iw, kul tiza yedda. Aṭas i ǧǧiɣ si Mazal ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq, ad tesleḍ. Nnan yeqqers-d wedrar. Ḥerzeɣ fell-as fi ddra-s i imudd iman-is. Yennegzam azd usalas seg wid i irefden isem-is. Teḥzen tmaziɣt fell-as fi ddra-s i imudd iman-is. Yennegzam azd usalas seg wid i irefden isem-is. Si temẓi i inuda fell-as, yennuɣ ad yezdi atmaten-is. Asekk-d abrid deg ur yuɣwas, deg ur yerfid afus-is. Ayen, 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 ayen. Iseggex-d wedrar-nni, win akken i t-id-iṛebban. Yettader-it-id di ccnawi, am akken d netta i t-yerban. Ay iseggex-d wedrar-nni, win akken i t-id-iṛebban. Yettader-it-id di ccnawi, am akken d netta i t-yerban. Ar ɣur-s i yewwi lewhi, deg iɣallen-is ay t-id-ɛebban. Iruḥ ur yewwiḍ iswi, rut fell-as ay imeɣban. Ayen, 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 ayen. Ttnadin tidet ad tt-ffren, ma neddukel ad tt-id-nesseḍher. Rɣan kufren wulawen, f ayen i ɣ-yeǧǧan neḥcer. Ttnadin tidet ad tt-ffren, ma neddukel ad tt-id-nesseḍher. Rɣan kufren wulawen, f ayen i ɣ-yeǧǧan neḥcer. D agrawliw d bab n lfen, ɣas yefna mazal later. Ur ttizmiren ara ad t-nɣen, mkul lqern ad s-yeḥḍer. Ayen, ayen, acuɣer? Ayen.